السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له Sali wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da Allahumma salli wa sallim wa ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin amma Ba'd. Ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah insyaallah pada sore ini kita akan membahas tentang tujuh keutamaan belajar ilmu agama dalam kitabnya Usul Salasah Syekh Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullah mengatakan Ketahuilah semoga Allah merahmati kita semuanya bahwasanya kita wajib mempelajari empat hal. Yang pertama adalah al-ilmu. Ilmu di sini maksudnya adalah mengenal Allah Subhanahu wa taala, mengenal nabinya Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan mengenal agama Islam dengan dalil-dalil. Yang kedua, amal, yakni mengamalkan ilmu yang telah kita pelajari. Yang ketiga, dakwah adawatul ilaih. Mengajak orang lain untuk mengamalkan Islam dengan wujud yang aslinya. Yang keempat, asabru, sabar sabar dalam menjalankan ketaatan kepada Allah dan sabar dalam meninggalkan maksiatnya dan juga sabar dalam belajar sabar dalam beramal dan sabar dalam berdakwah <tuh> Allah Subhanahu wa taala berfirman wal asri demi masa atau demi waktu asar innal insana lafi khusri sesungguhnya manusia senantiasa dalam kerugian ilal lazina amanu wa solihat kecuali orang-orang yang beriman dan beramal soleh wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw dan mereka saling berpesan dan berwasiat dalam menetapi kebenaran dan saling memberikan nasihat dalam kesabaran berkata Imam Syafi'i rahimahullah Lau ma anzalallahu hujatan ala khalqihi il surah lakafathum seandainya Allah Subhanahu wa taala tidak menurunkan hujah buat hamba-hambanya kecuali hanya surah ini niscaya sudah cukup bagi mereka untuk mendorong dan memotivasi mereka beramal soleh dan Imam Bukhari rahimahullah juga membuat dalam kitab sahihnya sebuah bab dengan judul babul ilmi qaulul qaul wal amal bab wajibnya berilmu sebelum berkata dan beramal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Tolabul ilmi faridhatun ala kulli muslim Belajar ilmu agama merupakan kewajipan atas setiap muslim dan muslimah Ketika sudah turun perintah Allah Subhanahu wa taala yang mewajibkan sesuatu kita sebagai muslim yang harus kita lakukan adalah sami'na wa atha'na dengar dan patuh sesuai dengan firman Allah Subhanahu wa taala innama kana qaulal mu'minina idza du'ila ilallahi wa rasulihi liyahkuma bainahum ayaqulu sami'na wa atha'na sesungguhnya ucapan orang-orang yang beriman apabila diajak untuk kembali kepada Allah dan Rasulnya agar Rasul memberikan hukum kepada mereka hanyalah mengatakan kami dengar dan kami patuh. Wa ulaika humul muflihun dan mereka itulah orang-orang yang beruntung. ilmu yang kita maksudkan di sini adalah ilmu syar'i yaitu ilmu agama. Ilmu adalah kunci segala kebaikan. Ilmu merupakan sarana untuk menunaikan apa yang Allah wajibkan pada kita. Tak sempurna iman seseorang kecuali dengan ilmu. Dengan ilmu Allah disembah. Dengan ilmu Allah dibadahi. Dan dengan ilmu agamanya disebarkan. Kebutuhan manusia pada ilmu lebih besar dibandingkan dengan kebutuhannya terhadap makanan. Imam Ahmad rahimahullah Mengatakan manusia lebih membutuhkan ilmu daripada makanan dan minuman, karena makanan dan minuman hanya dibutuhkan dua atau tiga kali sehari, sedangkan ilmu dibutuhkan setiap waktu. Adapun keutamaan-keutamaan ilmu dan pemiliknya adalah yang pertama: satu, ilmu menyebabkan. demudahkan jalan menuju surga. Hal ini sebagaimana ditunjukkan oleh hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwasanya beliau bersabda man salaka tariqan yaltalisu fihi ilman sahala lahu bihi tariqan ilal jannah. Siapa saja Allah siapa saja yang menempuh jalan untuk mencari ilmu maka Allah akan memudahkan baginya jalan menuju surga. Yang kedua, ilmu adalah warisan para nabi. Hal ini sebagaimana dinyatakan dalam hadis Al ulama warsatul anbiya wa innamal anbiya lam yuwarrisudi naron wala dirhaman walakin warasul ilma faman akhuzahu akhazabiaz wafir. Para ulama adalah pewarisnya para nabi dan para nabi tidaklah mewariskan dinar dan dirham akan tetapi mereka hanyalah mewariskan ilmu maka barang siapa yang mengambilnya dia sudah mengambil bagian yang sangat banyak Rawahu Abu Dawud wa Tirmizi Kemudian yang ketiga ilmu akan kekal dan akan bermanfaat bagi pemiliknya walaupun dia telah meninggal dunia disebutkan dalam hadis iza matal insan in qatu amaluhu illa min salasah illa min salasin apabila meninggal seorang manusia maka terputuslah amalannya kecuali tiga hal apa itu yang pertama sedekah jariyatin sedekah jariyah yaitu wakaf Wakaf ada dua, wakaf harta benda dan wakaf uang. Yang kedua, ilmin yuntafa'u bih ilmu yang bermanfaat ilmu-ilmu yang kita ajarkan pada orang akan kembali kepada kita pada hari kiamat jika ikhlas mengajarkannya karena Allah yang ketiga awwaladin sholihin yadau lahu dan anak soleh yang mendoakan orang tuanya ruahu muslim yang keempat Allah Subhanahu wa taala tidak memerintahkan nabinya meminta tambahan kecuali tambahan ilmu. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa qur rabbi zidni ilman." Dan katakanlah wahai Muhammad, tambah, tambahkanlah ilmu kepadaku. Ibnu Hajar Al-Asqalani rahimahullah dalam kitabnya Fathul Bari mengatakan, ini merupakan dalil yang jelas tentang keutamaan ilmu karena Allah Subhanahu wa taala tidaklah memerintahkan pada nabinya untuk meminta tambahan kecuali tambahan ilmu. Kemudian kelima. Orang yang difahamkan agama adalah orang yang dikehendaki kebaikan. Dari Muawiyah radhiyallahu an Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "May yuridillahu bi khairan yufaqqihu fid-din Siapa saja yang Allah inginkan padanya kebaikan, maka Allah Subhanahu wa taala akan menjadikannya faqih, memahami, faham dalam masalah agama. Mafhum mukhalafah atau pemahaman terbalik dari hadis ini adalah siapa saja yang tidak Allah inginkan padanya kebaikan, maka Allah tidak akan menjadikannya faham atau memahami masalah-masalah agama. Dan kata Syekh Ibn Husaymin rahimahullah dalam kitabnya Kitabul Ilmi beliau mengatakan yang dimaksud fakih di sini adalah yang dimaksud fakih dalam hadis ini bukan hanya mengetahui hukum-hukum syar'i tapi lebih dari itu dikatakan fakih jika seseorang memahami tauhid dan pokok Islam serta yang berkaitan dengan syariat Allah Subhanahu wa taala. Demikian yang dikatakan oleh Syekh Muhammad bin Shalih Al Utsaimin rahimahullah. Yang keenam, yang paling takut kepada Allah adalah orang yang berilmu. Hal ini bisa direnungkan dalam ayat innama yakhsyallaha min ibadihi ulama sesungguhnya yang takut pada Allah di antara hamba-hambanya adalah ulama kemudian yang yang ketujuh orang yang berilmu akan Allah angkat derajatnya Allah Subhanahu wa taala berfirman yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat niscaya Allah Subhanahu wa taala akan mengangkat derajat orang-orang yang beriman di antaramu dan orang-orang yang diberikan ilmu beberapa derajat Masyirul muslimin rahimakumullah kesimpulan kita pada sore ini adalah Allah Subhanahu Allah Subhanahu wa taala telah memberikan banyak kenikmatan jika tidak kita gunakan untuk mempelajari firman-firman-Nya maka kita akan menjadi salah satu orang yang dinyatakan Allah dalam surah Al-Mulk yaitu wa qalu la kunna nasma'u aw naqilu ma kunna fi ashabis sa'ir dan mereka mengatakan Sekiranya kami mendengarkan Atau memikirkan peringatan itu Niscaya tidaklah kami Termasuk penghuni neraka Yang menyala-nyala Semoga bermanfaat Nasrun minallah wa fatun qorib Wa basyiril mu'minin Subhanakallahumma wa bihamdika Asyadu an ilaha ila anta astaghfiruka <Sessizuk> wa tubulai Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh